Dipu manja KCS Jona Hinpenta Havar Kar Birisonim so Ronga J Catalon Pangcheng Ponlo. Kevang GMEC election of Parman Kaprega constituency Muni Panke Ding Pontek Tepusi Chintonga Rat Kapanga. Jutang Kaching Hona Men Pen Hun Miling Tipi Jet Keva Evalon Kachipati Dunjia Terang Tumapan Kirap Kepajurda. Dikrut sarpo aboha nanglitum anam jum hekpen chumesen khanaan long iji ladak nanglitum karbi kitun kedang ateng pensi long poniji kelong jia sona monglake hantu mehek kangmoy kalangdang hanserang han hipi ki phi chatni dumke karlu phak ok ki up phak ok slice fry phak ok ki phi phak ok ki mung lang ok ki up lang ok fry vo ok ki mung vo ok han la penan parta VIP AC room longponechi komania hemjong si birthday party pangri pangdona mai la pen kaprek ga jai megalongta nangji pulote long ichi aprang pen ke pathi ke jia phan 8761940579 lapen 9365239862 along homri lote longponechi lapen mingchibi ikha ajo ke sangja par saisetami ingdeng hini asiang deng ingpu poniklo dikrut sarpo aboha adim lake dongmoka karbiang long Aprang si jet KYF mate Havar Kar Birisonim so Ronga J Kardom Pajiriklo. Nilimen sa mijir bon kilingpi nonarjik tha birtang ton pen. Kedam tang preni phai cricket homarni pen Dipu manja KCS Jonatum patirpi ponsi taralang so karbi people's whole along Havar risonim so Ronga J Katalon chengpontanglo. Lapen borjan havaramai hin pentame jet KYF nini ke plengarni kaprek lunbarim kanbarim lapen ason kapatuga chepati padupon. Aningkan vang asona thak pining le thota Havari sonim so Ronga J Katalon ponjepan Dipu manja KCS Jonatum tame jisik chidang tang et pen kedam tang preni phai cricket homarni pen pangcheng ponlo Dipu manja KCS Jonamai phu Dilip Singh terang pen lamain thur ponsi karlitang atuma phan abanaron pen akimiaron ateng pen chikimo sai deng pon pen break chamasai ke deng pangcheng ponlo Phonging ko rasirke ba farman Dipu manja KCS Jon Havari sonim so Ronga J Katalon ponjelong COVID-19 avura jok terang krip liansi chitong pon thek chotlo Lapen aterang tin pen banging koi ansi phapon chotlo pusi Dipu manja KCS Jonamai phu Dilip Singh terang pen phirang ke tuma thengnu pangdak pon Ingdengin koi rasirke Havar Kar Birisonim so Ronga J niltum KCS Dipu manja Jon se hin pen kater kapatir pipon non niltum padap baji sirkep por phai sirkep pen akapreka jai me cheng poni bomlo labang so jai me galong nilitum Dipu manja hawara me long pining bang terang kriplian si jitong chop athemala pirthia dangalong corona avur joy ni pen ko an ma ka chitong nang ji la ko an bang chitong ni det lo la pen lang ka chitong dun an tum sami nilitum la corona protocol ateng pen niltum terang silong banging koi la son si hang kon chom la pen Lasona thaksi halapu dilai pathuak lamalong borjan Havar Kar Birisonim so Ronga J Katalon nini ke chokarni Adap teranga tumpen rong ke tong lapen lamain thur ponderapi chikimong deng lake HDP zonal committee ke sengchenga hut amai phu Mongol Singh ka tharpensi Japon dinlo Lasopi Mosira ki hir tuwa ealun chisik se pin pen lam the ke jai hanri bongalun lun sampung bathili ke abla pen kaprek ka chapate ang deng padupono Lasona taxi bangso Katalon along pachi tondun pen borjan youth forum atum arjan ki hi ka chapate jai meg dipon bangso arjan ki hi ka chapate long ki hai tuma phan nong e setame pachir ponlo Dipu pen long sodar ing ti la pen dilai pen bijoy rong pi karbiang live Non ke vang GMEC election ahut alu ke rona sai ke nangni ladak amahang ke thek veka tuma phansi pathur dun long vek nang ji pusi chinthong MEC constituency rat thur pak pen ninga krong alam ka chepaklang ringti non angkele ji karbianglong autonomous council ke liye kapadu ponchialong angtana constituency pen chinthong MEC ke liye kachidam jia phan munit nang ke toy bang ke nitum kroi kre pusi kedam tang preni phai kre ke thomarni chinthong havar arat thur pak pen ninga krong arlo alam chepaklang ringti khorsing rongpi
Raju Batarai, Mina Hansepi, Harimaya Pokhran, Babul Bhuyal, Pratap Tamang, Mon Bahadur Chetri, Kedar Subedi Pen Chenglok, ke Ongdung Chinthong constituency Raratun, Perangkia Mailong, Kaninjit Hotenke, Kumane Ratcharia Song, Kumania Bekidun, Lapen Kumatnia Parmana Panle Nilitum, Bang So Perangkia Mai, Kepagali. Lake Chinthong Araki Sung Lapen Akaria Pansi, Kepa. Athe lakha ke thom Chinthong MSC constituency long Son Surya ke sung jasemet ahoy puthak kai ke mat ka chebohong ka charbo suluk sodak pen ke pajok jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council ke chari CM Tuliram Ranghang nangrab dun bom nangji setami non ke bangji MSC kili ka hura bangke akapre ka constituency pen munit nangkar jab dun jia bangke nitum deng kon thekhe lapen chekroi dun thekhe anparta alu ke rong asaya bangke chetherak tamimi Lasiladak mahang ke thek vega tuma phansi parjab dun long vek nang ji pusi alang litu ninga klong alam pherang kya mai long pangdak po ke bang jilang arni same kilik nang ke bok bom lo asila bang su kilik nang ke bok along satame pinang an ilkum chin thong arat satame ke mang huason hin toy hin ni pinang an arat ria song tomolong chin thong arat ke mang gun do kok lo asu bang su along chin thong arat tame ka mang gun de dia phansi ni pin le bang sa press meet pen tame waida class up pen pachin kon lo tapi nilitum cinthong arat akema nilitum cinthong arat akema tha lapuilo ke bang jelang arni ke jate cinthong amhang thekbek atung bang si khurnang ji lapen angtan pen bang ke jate nilitum deng pon thek thilo lapen ke nilitum alu ke rong ala akam lok alu ke rong akam lok bang ke nilitum ta chetherak ni alam lo athema constituency inkorat throgam bong pen kai kis tame cinthong ke kapapi hu সংবাদ মাধ্যমৰ বন্ধুসকল আৰু আমাৰ উপস্থিত ৰাইজ আজি আমি দুৰ্গা পূজাৰ এই শুভক্ষণ আমাৰ পূজাৰ ব্যস্ততা হ'লেও আমি আমাৰ মিডিয়া ফ্ৰেণ্ডছবিলাকৰ লগত অলপ বহিব বিচাৰিছোঁ এইটো কাৰণে গোটেই চিন্থং ৰাইজৰ হৈ আমি কিছুমান কথা আমাৰ সামাজিক কিছুমান কথা লৈ আমি আপোনালোকৰ সন্মুখত যাতে সকলো ৰাইজে জ্ঞাত হয় তাৰ কাৰণে আমি বহিছোঁ বিশেষ কথাটো এইটো যে চিন্থঙৰ যিটো সামাজিক ব্যৱস্থাৰ লগত ওতঃপ্ৰোতভাৱে জড়িত হৈ আমাৰ মাননীয় বৰ্তমানৰ আমাৰ MSC তথা EM প্ৰদীপ ৰংপি ডাঙৰীয়াই আমাৰ চিন্থঙত বসবাস কৰা বিশেষকৈ তিনিটা আমাৰ প্ৰমুখ আমাৰ জনগোষ্ঠী কাৰ্বি গোৰ্খা আৰু খাচী সকলোৰে মাজত এটা ভাতৃত্ববোধৰ এটা সমন্বয় গঢ়ি তেখেতে আমাক বহু সময় আগৰ পৰাই আমাক নেতৃত্ব দি আহিছে সকলো চিন্থং ৰাইজৰ দুখ সুখ সুবিধা অসুবিধা ইয়াৰ উন্নয়ন আৰু পৰিকল্পনা আৰু ভৱিষ্যত কাৰ্যপন্থা গোটেইখিনি নিৰ্ধাৰণ কৰি তেখেতে সকলো ৰাইজৰ মাজত থাকি কাম কৰি আহিছে গতিকে আজিৰ এই প্ৰেছ মিটৰ জৰিয়তে আমি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যাতে Hamren Pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live Jutang kaching honamen pen havar kar birisonim so rongaji katalon along kachepate dunjia terang atumalong inu jutang kaching hona bangphi diphu rong bina klamalong kedo umrasi textile hempi hunmiling tipi alang li prek chamate rangalong an humri damsi ningkang sampen kirap kapajirda Karbi jutang jubat ingthur ponang ji puinut jutang kaching hon par pika bangphi hunmiling tipi alang li kedam tang preni phai kreke thomarni havar kar birisonim so rongaji katalon along kachepate dunjia terang atumalong an humri damsi kirap pajirdamlo Hunmiling tipi alang lita inu jutang aphan kaching hon vika bang phia potsi jutang kache patelong asabvet setame kacharap dunjia phan puak ke mang pansi alang lidong mukak rasinja klamalong kapadopon bom ingdeng ingko rasir kep havariso nimso ronga jialong kache pate dunjia phan kache sikding serdihun kesia saterang rongjang phong kesia saterang marjong kesia saterang Mirdan jutang aterang lapen mirjeng jutang aterang atumalong an humri damsi ningkang sampen akke ong le pupe pusitame jutang kaching honamen pen tangka kerap pajirdamlo Alang li kirap kapajir damahut marjong KS unit along inudamu sojer jar singnar alang li lun kilun kache pati dunjia phan lun kilun kache sikboma porahut social media long pinang an kache thang theklong si alang li phan anso se ningka perung dunjia phan pura ningkang sampen tangka suri si pajirtika Hunmiling tipi alang like Korkanthi constituency ke parlo teke lang junalong si ke theki ding pinaga potsi Korkanthi constituency along kewang jilangani anta kapre ka sailong ta un anke kacharap chitu dun bomcha phanta alang li ning ke hangalam the chipaklang pon Dong mukak pen semsing inti Karbi Anglong Live
Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Bepen Chenglok penangan ke theke dinga bang phu bang phile pen solang do Karbi Anglong Raratum Karbi la mera mai amai phu hidhinat rongpi arong ka chewoi joy jok ningdu ka chepaklang duniti Kedam tang preni pai cricket homarni adaba pora hutsi Karbi la mera mai amai phu hidhinat rongpi Diphu Medical College alongsi kapajut sia chethe che en pen ilitum pen nang chepa di te kanglo Karlitang hidinat rongpi alang like ahudesi karbiaratum akisung ke boy hut pen chenglok karbiarat akari hemprek akachesong ahuta kachesong karjabdun thiba bang phulo alang like ahudesi National Congress Party Karbianglong District Aparman mai phuta ke manduna bang phulo Chethan ponme karlitang hidinat rongpi alang like parisumar boma uve hut penta methanga khai jutang jubat kapachan ponjia phan lapen karbia khai lamet lamchong kapachan ponjia phan penang an kachapadu ka bang phulo Alang like kai keta khaya kisung ke boya porhut karja pidun jia phan aning ke hang parpe ka jok kedam tang ningkan pharo crescer kebra trokner kebra sipen trokner kebra hinia ningkan an KSA kongchun bangta ke mantang abang phulo La ancho takali alang like kedam tang ningkan suri hinira isipen ningkan suri hinira trok ningkan hut Indian National Congress Racharia Songpen Bokajan constituency longpen MSC election ta chipate dunlo Alangli piniarnia porkali pinpen arong kachi voijo Abirta social media longpen longsi Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Bepen Chenglok ke Asia sa khilapen pinang an hamphang asongja potung ningduk chepaklang ponrin tisi alangli karjong chomring me ke doke thak don longpa me kajia phanta arnama hirjume hangpi ponrin tilo News Desk report Karbianglong live Dang te pinya daba Abirta kela ponsi kang tonik lo